Assalamualaikum Abang Mampo atau Nya Babe dan seluruh penggemar Betawi Jadul. Jangan lupa subrek ya. Kita tungguin ini. Buruan dah. Jalan Bojong Idul, Gang Nangka. Kok, saya lupa nanya nih. Ya. Jalan Bojong Idul, Gang Nangka mana ya? Masuk aja lurus. Belok ke kanan ya. Makasih ya, Bo. Oh iya, sama-sama. Apaan nih? Assalamualaikum buat Neng Markona. Maaf ya Neng kalau ganggu. Sebelumnya abang minta maaf lewat surat ini. Abang pergi dulu sebentar, pengen ngademin pikiran bahwa hati abang mah emang gak bisa digorowin kalau abang demen sama Markona. Abang tahu dia orang punya. Neng bisa tuh saban hari naik motor sama dia. Abang mah boro-boro naik motor, pede aja kagak gablek. Abang bakal yakin suatu hari nanti abang bisa dapetin Neng. Bang Penjol. Ya Allah, kok Bang Penjol jadi kayak gini ya? Kan aku gak punya perasaan apa-apa. Permisi kakak, aku tak mau kalau aku di madu. Pulangkan saja kepada orang tuamu. Maaf ya mas. Kak, kok di mai kak? Galau ya? Bisa aja mas. Kak, jangan dipikirin. Dunia tuh tak selebar daun kaja-kaja. Maaf ya mas. Iya mbak. Entah di mana hampa terasa diriku tanpa dirimu. Aduh, gerah banget kan hari. Panas gini ya. Lebih ini marah-marah mulu lagi, kagak beres banget ah. Buset, oh dia mau ojek. Aduh. Dan gue bani mari aja dah. Pusing kalau gua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Penyo, tumben apa tumben kemari? Iya bang, di rumah ambek banget. Emang apa? Makanya ayo main kemari. Lu tumben amat yang kemari, emang ada apaan Penjol? Lu nggak perlu di bawah, sini main bang. Iya bang, iya bang. Oh bang, saya puyeng banget ini. Ngomong kok mana bang, ngomong? Gak tau tuh ngomong lu kemana? Udah 3 hari nggak pulang-pulang. Pusing. Ke rumah bini kuda aja kali baru kali bang. Beres amat ngomong. Lah iya iya tuh saya malah ada. Ada gue liat muka lu, gue perhatiin muka lu kusut amat. Ada apa sih? Uwan bang nih gara-gara wadon. Buset, ponakan gua di bang perempuan doang sampai kusut begini. Uwan bang, wadon mana yang demenin, di jalan nama yang lain. Apa kagak puyeng begitu? Penjol, dunia tuh kagak selebar daun kelor. Ini ngomong-ngomong ponakan dateng kagak dikasih air bang. Jadi pelit amat bang sama air dong. Buset, gue lupa. No, ponakan dateng nih. Ngapa sih bang? Manggil-manggil aja. Ini cek begini amat bang. Apa modelnya? Lu tau lain? Orang mana udah kenal saya dek. Lah udah lain begini muka lu. Ini bocah nih ambilin air nih. Buset, tadi calon ngos-ngosan begini. Ya, ntar dulu ya, gua ambilin air dulu. Iya cek. Lu mau dapetin wadon kan? Gimana bang caranya? Ntar ya, tungguin ntar. Timbang ngambil air lama amat ya. Apa tuh orang lagi haus kali. Bang, minum. Ya, cek. Nah, mamamu mana ini? Kapan tadi ke dalam? Lah, ngambil apa tau? Udah, aku mandi dulu ya. Aku tinggal ya. Ya. Lama amat bang. Ya orang nulis dulu. Nggak ada sabaran amat, nulis juga kan pakai jampe-jampe ini. Nih, gua ada pelet buat lo. Gimana bang caranya? Nah, rep rep sirap rep, gea geo ketan urap, pat pat kulipat, lenggak lenggok awak. Nah, lu sebutin itu namanya siapa? Nah, lu sembur lagi 3 kali tuh wadon. Oh, lanjut. Lah, blukek. Lah, blukek. Ini lo amali. Sehari 3 kali. Jadi kayak obat. Nah, lo coba dulu usaha. Baik dah bang kalau begitu. Sini dah, kita coba. Kali aja manjur. Ya, harus lu Markona lu, enak lu pelet gua lu. Lah, lu mau kemana? Mau pulang, Mang. Ngapain? Lah ini sih mau amalin. Harus praktekin, Mang. Kita ini udah 3 hari. Apa jadi, Mang? Udah, langsung pulang. Mang, pulang dulu. Salam sama Ence. Ya. Bilang Ence cakep bener. Bocah, grafik bener. Katanya mau nginep 3 hari. Nah, ada gituan aja pulang buru-buru. Gara-gara bocah, itu amat ya. Ah, mau bahasa aja. Gak ada mah dikit. Sampai juga, Bang. Mampir dulu di pos. Capek banget. Mamang gua bener kali ya? Ah, gua sekali lagi ya, gua praktekin. Rep rep sirep, rep geal geo, ketan urap, pat pat gulipat, lenggak lenggok, dapat. Buset deh, si Penjol lagi membaca apaan itu ya? Belajarin apaan ini dia? Astaga. Benar agak sini ya? Hah, ilah mamang gua pakai ada-ada baik lagi nih. Anjur kali mas. Ngapain lu? Ngapa-ngapain gua? Jangan bohong lu, tadi bacaan apaan itu? Orang gua lagi doa makan. Mana makanannya? Udah habis. Ini duduk lu. Kagetin gua aja lu. Mana makanannya? Atau udah habis? Ah, bohong mulu lu. Ini lu rapi bener mau kemana? Gua tadi niatnya mau nyari kerja. Ah, gua mampir aja ke rumah mamang gua. Ah, sejak kapan nyari kerja pakai kaos? Lah gua, di atas langit masih ada penjol. Ujuk lagunya nih bocah. Jo, sepeda adik gua hilang. Wah, hilang di mana lu? Nah, di rumah. Mana sih rumah udah ke gang tikus masih aja dimalingin, gua mah heran. Lah maling kan pinter. Lu sudah ketemu sepeda? Lah belum. Cari mah udah. Ah, mana ya? Ah, gua tahu nih. Apa? Kalau gitu lu cari dulu dah. Gua pengen pulang dulu, capek banget gua. Lu jadi pergi jauh. Sialan bener lu. Gua nanya. Mudah-mudahan ketemu. Iya dah. Stres. Gua masih penasaran aja itu tadi bocah bacaan apaan ya? Lah, gua jadi mikirin amat. Set, bau angus, apaan ya? Astagfirullahaladzim, gua lagi goreng tempe. Apa sih ini? Rep, rep sirep, rep, geal geo, ketan urap, pat pat gulipat, mantra begini amat ya? Lenggak lenggok, awak, mar, bur, bur, sembur. Sekali cobain lah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rep rep sirep rep geal geo ketan urap pat pat golipat lenggak lenggok awak markona ku dapat sembur 3 kali. 1 2 Aduh, pancul lagi. Bang Benjol. Itu Bang Benjol apa tuh? Penting Bang Benjol. Bang Benjol. Bang Benjol. Jalan. Benjol. Mau kemana sih? Ah, Bang Benjol. Ah, Benjol. Apa lagi dah? Muncul lah, apa sih begitu ya? Kemana nih Bang Benjol? Kesal kali ya. Aduh, aku mau berponi Jan. Tadi jatuh Jan. Kamu jangan mati sini dulu Jan. Aduh, mau kotak kaki gua. Buset deh, mamang gua manjur amat jampi-jampinya ya. Apa sih Panjul sampai kena begitu? Ah, mending gua cabut dah. Padahal ntar si Panjul cari gua lagi. Aduh, nggak ada lagi. Ah, itu dia. Jan, peda lu hilang ya? Iya, mana peda baru gua lagi. Itu peda baru? Iya. Emang lagu apa Jan? Peda lu bisa hilang. Lalu lagu apa peda lu bisa hilang? Lah Jan, gua mau peda kagak tapi penting. Lah cuman gara-gara peda gua hilang, aku jadi nyesek. Om, Bang Panjul kenapa sih ya jadi kayak gitu? Gara-gara anuan kali disembur sama Bang Penjol. Lah iya ya, bisa begitu ya Bang Panjul. Wah, gara-gara disembur si Penjol kali. Tahu aja lu, apa ini tahu aja lu? Bang, temennya bilangin dong Bang Panjul jadi melehoy. Lah, melehoy bagaimana? Lah iya Bang, lah ono, Bang Panjul udah jadi Mas Boy. Bang Bagal, Abang Bagal. Ayo kamu kan. Pedagon. Bang Bagol lihat Bang Penjol nggak? Lu ngapa? Nah, Bang Bagol jadi ganteng banget sih Bang Bagol. Lu ngapa? Bang Bagol hari ini ganteng banget deh Bang Bagol. Sini duduk Bang Bagol. Lu. Bang Bagol mau kemana sih? Ayo Bang Bagol mau kemana sih? Bang Bagol mau kemana sih? Bang Bagol.